Iolo dwi a dwi'n byw yn Llangefni. Dwi wedi bod yn meithu gyda thîm Maethu Awdurdodau Lleol yn Ysmôn ers tua 7 mlynedd wan, a hwn di'r penderfyniad gorau i mi wneud efo mywyd hyd yma. Cyn i mi ddechrau Maethu, o'n i'n gweithio mewn ysgol leol. O'n nhw'n cefnogi plentyn a oedd mewn gofal maeth, a nes i feddwl, mi fysa'n wrth fy modd cynnig cartref i blentyn fel fo. Felly, penderfynais fynd amdani. Pan ddechreuais i feithi, do'n i ddim yn gwybod beth i ddisgwyl mewn gwirionedd. Mae'r tîm yn Ynys Môn wedi bod yn anhygoel. Maen nhw wrth fy ochr bob cam o'r ffordd, ac maen nhw wedi fy helpu i fod y gofalwr maeth gorau gallai fod. Ar hyn o bryd, mae gyda fi Rhys ac Ifa, yn byw efo fi ar sail tymor hir. Cyn gyntaf a wnaethon gyfarfod yn gilydd, roeddem yn bar da. Dyn ni'n cael llawer o hwyl efo'n gilydd, ac mae hynny'n ni'n helpu ymdopi efo'r diwrnodau anodd. Dwi'n meddwl mae'r peth bwysicaf ydych chi'n ei gynnig yw amynedd, ac mae synwyr digrifwch yn helpu fyd. Bod a meddwl agorad, bod yn hyblyg, yn oddefgar, a hefyd gwneud yn siŵr eu bod nhw'n teimlo i bod yn perthyn, yn gwybod bod rhywun yn gofalu amdano nhw. Fy nheulu i yw eu teulu nhw, ac ein cartre ni yw eu cartre nhw. Fy rhieni yw nain a taid, ac mae nhw wedi fy nghefnogi i feithi. Ar ôl i Rhys setlo, gyfynwyd i ni gynnig cyfnodau ysbaid rheolaidd i Efa sy'n 7 oed. Mae hi'n aros efo ni mwyn cael seibiant, ac rydyn ni'n cael llawer iawn o hwyl pryd bynnag mae hi'n dod ato ni. Dwi'n cofio'r diwrnod pan gyrhaeddodd Rhys a ryniog y drws am y tro cyntaf, ac yna i wylio'n tyfu ac yn ffynnu, a nid oes geiriau i ddisgrifio'r profiad. Mae Maethu wir yn fy llenwi a balchder, ac dwi'n gwybod y bydd Rhys yn tyfu i fod yn berson ifanc gwych, yn llawn uchelgais ac yn credu ynddo'i hun. Maethu yw'r penderfyniad gorau i mi wneud erioed, ac ni fyddwn yn newid unrhyw beth.